Hi guys, welcome back to my channel. Aji toh moi etu bagan sapha kuribole ase, din bi bhal howa karne, aro etu bagan khan sob toh sapha kuri dibo etu khan. Aro bishi lamba video bi banabo para nai. Aji banai ase, skip nakurina sai thakibi no. Etia toh khatam hoise de. Olop bi kuribo parise de. Bishi gorom hoi thaka para, bishi sun mara para, bishi lamba toh kuribo napare. Kali porshu aro sapha kuribo. Etia toh sham bi pongchi jaise. Imane kuribo no. Hai. Bishi gorom lagise etu kam kuri kena. Mokai bi etia hi flower ulai ase, thura nai. Mokai. Etu amakhan la pani ase, etu pani yate para khai. Amakhan la ase. Iman hi sapha kuribo parise. Bishi dukh paise. Pumpkin bi thuribole flower ulai ase ami laga bagan te. Etu khan ulai na dangor hoise koile dikhai dibo no. Bishi bhal para ulai ase. Guti thuribo na nathuribo. Aro etu guti, tita guti etu bi thuribole ase. Phul ulai ase etu khan bi. Bagan sapha kuribole bishi ase, hoile bi gorom bi bishi gorom. Aro mochor para buhiboi napare. Mochor para bishi kati thaka para. Mane sapha kuribo koi kena ahi ase. Sapha kuribole toh chutu mutu nohoi, bishi ase. Bagan sapha kuribole toh eneka ase. Yate eneka ase, eman letera he. Etu sapha kuri yate para sabji khan ulai kena khai amakhan toh. Kochu pata khan, ki ki khan, sob tate para beans khan, sob etu bagan para ulai kena khai amakhan toh. Aji la video toh eman te khatam kuribo no. Aji toh bishi dukh pai ja para emani kuribo. Kali porshu kura time te dikhai dibo. Aro video khan bana la te eni napongja bi thakibo bi pare. Amakhan manu khan nishina eman expert toh nohoi. Bana bi napongja bi thakibo. Kotha koa la te hoile bi napongja thakibo. Etu khan nimite forgive kuri dibi. Aro thik nohoise koile toh comment section te correction kuri dibi. Jana manu khan para, amakhan toh eman toh najane. Etu karne napongja bi thakibo pare de. Bye bye. Next video te log pabo no.